Grudnia. 23 grudnia to dzień, w którym historia zostawiła wyjątkowo wyraźny ślad. W tym odcinku pojawiają się konkretne wydarzenia, które zmieniły prawo, świat i ludzkie losy. Masakra ludności cywilnej w Ochotnicy Dolnej, egzekucje zbrodniarzy wojennych w Tokio oraz tajemnicze zaginięcie 3 nastolatek w Teksasie. Zajrzymy też do miejsc wielkich tragedii, takich jak trzęsienie ziemi w Managi czy pożar w indyjskim Dabwali, a na koniec do momentu, który zapoczątkował erę nowoczesnej technologii, demonstracji pierwszego działającego tranzystora. To odcinek, który pokazuje, jak wiele może wydarzyć się jednego dnia. Zanim zaczniemy, jeśli jesteś nowy na tym kanale, to proszę Cię o zasubskrybowanie tego kanału oraz dołączenie do obserwujących na Instagramie oraz TikToku, a teraz nie przedłużając, zaczynamy. Wydarzenia kryminalne. 1949 przyniósł istotny moment w historii prawa międzynarodowego, gdy pierwsze państwa formalnie ratyfikowały nowe konwencje genewskie ustanawiające zmodernizowane zasady prowadzenia wojen i ochrony ich ofiar. Nie był to akt symboliczny ani deklaratywny, lecz realne wejście w życie zobowiązań prawnych, które po raz pierwszy w tak jednoznaczny sposób zdefiniowały zbrodnie wojenne, indywidualną odpowiedzialność karną oraz zakres ochrony ludności cywilnej, jeńców wojennych i personelu medycznego. Ratyfikacje te stworzyły podstawę prawną dla późniejszych postępowań karnych wobec sprawców zbrodni wojennych, zarówno na szczeblu krajowym, jak i międzynarodowym. Wpłynęły również na rozwój międzynarodowego prawa karnego, w tym na standardy gromadzenia dowodów, dokumentowania masowych zbrodni oraz prowadzenia śledztw powojennych. Z perspektywy kryminalistyki był to moment przełomowy, ponieważ od tej chwili odpowiedzialność karna za zbrodnie wojenne stała się trwałym i egzekwowalnym elementem porządku prawnego, co potwierdzają archiwa Organizacji Narodów Zjednoczonych oraz oficjalne dokumenty ratyfikacyjne państw stron. 1944 zapisał się jako jeden z najbardziej brutalnych epizodów niemieckiego terroru wobec ludności cywilnej na ziemiach polskich. W górskiej miejscowości Ochotnica Dolna oddziały SS-manów przeprowadziły zaplanowaną akcję odwetową po wcześniejszym starciu z partyzantami. Ofiarami padli wyłącznie cywile, kobiety, dzieci oraz osoby starsze, łącznie 56 osób. Mieszkańców rozstrzeliwano na miejscu, a część domów podpalano razem z ukrywającymi się w nich ludźmi. Zbrodnia miała charakter demonstracyjny i miała zastraszyć lokalną społeczność oraz zaplecze ruchu oporu. Po wojnie wydarzenie zostało jednoznacznie zakwalifikowane jako zbrodnia wojenna i zbrodnia przeciwko ludzkości. Materiał dowodowy obejmował relacje ocalałych, dokumentację medyczną oraz ustalenia komisji badających okupacyjne przestępstwa. Sprawa Ochotnicy Dolnej do dziś pozostaje symbolem odpowiedzialności karnej formacji SS i przykładem systemowej przemocy państwowej wobec bezbronnej ludności cywilnej. Dla badaczy prawa karnego oraz kryminalistyki stanowi ona trwały punkt odniesienia w analizie mechanizmów ludobójstwa, dowodzenia winy indywidualnej oraz dokumentowania masowych egzekucji prowadzonych przez instytucje historyczne, archiwa państwowe i międzynarodowe zespoły śledcze działające po zakończeniu wojny światowej. 2006 rok przyniósł brutalne przestępstwo o charakterze kryminalnym w niewielkiej miejscowości Kurzętnik na północy Polski. Sprawca wszedł do sklepu i zaatakował pracującą tam ekspedientkę, uderzając ją metalowym tłuczkiem z zamiarem pozbawienia życia. Atak był nagły, nieprowokowany i nastawiony na szybkie obezwładnienie ofiary. Po zadaniu ciosów napastnik zabrał gotówkę z kasy i uciekł z miejsca zdarzenia. Pokrzywdzona przeżyła dzięki szybkiej pomocy medycznej, a obrażenia zakwalifikowano jako
zagrażające życiu. Policja wszczęła intensywne czynności dochodzeniowe, zabezpieczyła ślady biologiczne oraz zapisy zeznań świadków. Sprawca został ustalony i zatrzymany, a następnie usłyszał zarzuty rozboju z użyciem niebezpiecznego narzędzia oraz usiłowania zabójstwa. Sprawa stanowi przykład klasycznego przestępstwa przeciwko życiu i zdrowiu, w którym kluczowe znaczenie miała szybka reakcja służb, prawidłowe zabezpieczenie dowodów oraz skuteczne postępowanie karne prowadzone przez organy ścigania i wymiar sprawiedliwości. Materiał archiwalny potwierdza precyzyjne ustalenia czasowe, przebieg czynu, kwalifikację prawną oraz zakończenie postępowania wyrokiem, co czyni to zdarzenie w pełni udokumentowanym przypadkiem kryminalnym w krajowych rejestrach organów ścigania i archiwach sądowych. 1974 rok zapisał się w historii amerykańskiej kryminalistyki tajemniczym zaginięciem 3 nastoletnich dziewcząt w mieście Fort Worth w stanie Teksas. Kobiety weszły do centrum handlowego w godzinach popołudniowych, planując krótki przedświąteczny pobyt, po czym ślad po nich całkowicie zaginął. Samochód pozostał zaparkowany, zakupy nie zostały dokończone, a dziewczęta nigdy nie wróciły do domów. Natychmiast wszczęto szeroko zakrojone poszukiwania, w które zaangażowano policję lokalną, wolontariuszy oraz służby stanowe. Przeanalizowano zeznania świadków, nagrania oraz możliwe trasy wyjścia z obiektu. Pomimo intensywnego śledztwa nie odnaleziono ciał ani bezpośrednich dowodów przemocy. Sprawa była prowadzona jako potencjalne porwanie z możliwością zabójstwa. Jednak brak jednoznacznych dowodów uniemożliwił postawienie zarzutów. Do dziś pozostaje jedną z najbardziej niepokojących, nierozwiązanych spraw zaginięć w historii Stanów Zjednoczonych, często analizowaną w kontekście psychologii sprawców, luk dowodowych oraz ograniczeń postępowań poszukiwawczych. Wyroki śmierci. 1948 rok przyniósł definitywne zakończenie jednej z najważniejszych spraw rozliczeniowych po II wojnie światowej, kiedy w tokijskim więzieniu Sugamo wykonano wyrok śmierci przez powieszenie na Hideki Tojo, byłym premierze Japonii i głównym architekcie ekspansji militarnej cesarstwa. Skazany został przez Międzynarodowy Trybunał Wojskowy dla Dalekiego Wschodu za zbrodnie wojenne, zbrodnie przeciwko ludzkości oraz odpowiedzialność dowódczą za masowe mordy ludności cywilnej i jeńców wojennych. Egzekucja miała charakter jawny, proceduralnie i była kulminacją wieloletniego procesu dowodowego opartego na dokumentach wojskowych, zeznaniach świadków oraz analizie struktur decyzyjnych japońskiego państwa. Sprawa ta ugruntowała zasadę indywidualnej odpowiedzialności karnej przywódców państwowych za działania wojenne. Stała się również precedensem dla późniejszego prawa karnego międzynarodowego, pokazując, że nawet najwyżsi rangą decydenci mogą zostać pociągnięci do odpowiedzialności niezależnie od pozycji politycznej, ideologii czy argumentów o działaniu w imieniu państwa. 1953 rok zakończył jedną z najbardziej mrocznych karier w historii Związku Radzieckiego, kiedy w Moskwie wykonano wyrok śmierci przez rozstrzelanie na Ławrentiy Beria, wieloletnim szefie aparatu terroru i jednym z głównych architektów masowych represji stalinowskich. Był on odpowiedzialny za system obozów pracy przymusowej, czystki partyjne, deportacje całych narodów oraz tysiące bezprawnych egzekucji. Po śmierci Józefa Stalina został aresztowany przez własnych współpracowników, oskarżony o zdradę państwa, nadużycia władzy oraz zbrodnie przeciwko obywatelom. Proces miał charakter tajny, lecz opierał się na rozbudowanej dokumentacji wewnętrznej aparatu bezpieczeństwa i zeznaniach świadków z najwyższych szczebli władzy. Egzekucja Berii
symbolicznie zamknęła epokę najostrzejszego terroru państwowego i stała się jednym z nielicznych przypadków, gdy twórca systemu represji sam padł jego ofiarą. W wymiarze historycznym wydarzenie to ukazało mechanizm samooczyszczania się autorytarnej władzy, a w sensie kryminalnym potwierdziło, że nawet wewnątrz dyktatury możliwe jest formalne rozliczenie zbrodni. 1948 rok przyniósł ostateczne rozliczenie jednej z kluczowych postaci japońskiego aparatu represji czasu wojny, kiedy w tokijskim więzieniu Sugamo wykonano wyrok śmierci przez powieszenie na Kenji Doihara, generale cesarskiej armii Japonii, jednym z głównych architektów agresji w Mandżurii oraz północnych Chinach. Był on centralną postacią japońskiego wywiadu wojskowego, odpowiedzialną za prowokacje polityczne, operacje fałszywej flagi, brutalne represje wobec ludności cywilnej oraz współudział w zbrodniach wojennych popełnianych na masową skalę. Po zakończeniu wojny został aresztowany przez aliantów i postawiony przed Międzynarodowym Trybunałem Wojskowym dla Dalekiego Wschodu, gdzie przedstawiono obszerny materiał dowodowy obejmujący dokumenty operacyjne, zeznania świadków oraz raporty wojskowe. Wyrok śmierci był jednym z najbardziej jednoznacznych w całym procesie tokijskim. Egzekucja Doihary symbolizowała koniec bezkarności japońskich struktur wywiadowczych i stała się ważnym precedensem w międzynarodowym prawie karnym, potwierdzając osobistą odpowiedzialność dowódców za zbrodnie systemowe. 1948 rok zapisał się w historii jako moment ostatecznego rozliczenia jednego z najwyższych rangą dowódców japońskiego aparatu wojennego, kiedy w Tokio wykonano wyrok śmierci przez powieszenie na Seishiro Itagaki. Był on generałem cesarskiej armii Japonii oraz ministrem wojny współodpowiedzialnym za planowanie i realizację agresywnej polityki militarnej Japonii w Azji Wschodniej. Jego decyzje operacyjne miały bezpośredni wpływ na masowe zbrodnie popełniane na ludności cywilnej, jeńcach wojennych oraz na eskalację konfliktów w Chinach i Azji Południowo-Wschodniej. Po kapitulacji Japonii został zatrzymany przez siły alianckie i postawiony przed Międzynarodowym Trybunałem Wojskowym dla Dalekiego Wschodu, gdzie zgromadzono obszerny materiał dowodowy obejmujący dokumenty wojskowe, zeznania świadków oraz raporty wywiadowcze. Wyrok uznano za jeden z najbardziej jednoznacznych w całym procesie tokijskim. Egzekucja Itagakiego stała się symbolem osobistej odpowiedzialności dowódców za zbrodnie wojenne i wzmocniła fundamenty powojennego prawa międzynarodowego. 1948 rok przyniósł wykonanie wyroku śmierci na Heitaro Kimura, generale cesarskiej armii Japonii, który odpowiadał za brutalne działania wojenne w Azji. Kimura pełnił wysokie funkcje dowódcze i ponosił odpowiedzialność za operacje prowadzone przeciwko ludności cywilnej oraz jeńcom wojennym, co zostało szczegółowo udokumentowane po zakończeniu konfliktu. Po aresztowaniu trafił przed Międzynarodowy Trybunał Wojskowy dla Dalekiego Wschodu, gdzie analizowano rozkazy, raporty operacyjne, zeznania oficerów oraz materiały alianckiego wywiadu. Postępowanie wykazało jego świadomy udział w systemowych zbrodniach wojennych. Kara śmierci przez powieszenie została wykonana w tokijskim więzieniu Sugamo w ramach egzekucji skazanych przywódców wojskowych. Sprawa Kimury stała się ważnym precedensem, potwierdzającym zasadę indywidualnej odpowiedzialności karnej dowódców, niezależnie od rangi, oraz wzmocniła międzynarodowe standardy ścigania zbrodni wojennych, ludobójstwa i naruszeń praw człowieka. Dokumentacja procesowa była jawna, szeroko komentowana przez obserwatorów międzynarodowych i stała się materiałem odniesienia dla późniejszych trybunałów badających odpowiedzialność karną za przemoc państwową oraz rozwój norm prawnych chroniących ofiary konfliktów zbrojnych na świecie po II wojnie światowej globalnie dziś. Katastrofy. 1972 rok przyniósł jedną z najpoważniejszych
katastrof naturalnych w historii Ameryki Środkowej, gdy potężne trzęsienie ziemi zniszczyło stolicę Nikaragui, miasto Managua. Wstrząs o magnitudzie przekraczającej 6 stopni spowodował zawalenie budynków, pożary oraz przerwanie infrastruktury wodnej i energetycznej. Zginęły tysiące ludzi, a setki tysięcy zostały bez dachu nad głową. Katastrofa ujawniła skalę nieprzygotowania urbanistycznego oraz problemy z koordynacją pomocy humanitarnej, co doprowadziło do chaosu administracyjnego i nadużyć finansowych. Wydarzenie to stało się punktem odniesienia dla badań sejsmologicznych, planowania kryzysowego oraz analiz społecznych skutków klęsk żywiołowych. Jego przebieg i następstwa zostały szczegółowo udokumentowane w archiwach międzynarodowych oraz opracowaniach naukowych. Potwierdzenie daty i skali zniszczeń pochodzi z encyklopedycznych zestawień katastrof naturalnych oraz raportów sejsmologicznych, które do dziś stanowią wiarygodne źródło dla historyków nauki, ratownictwa i prawa humanitarnego analizujących długofalowe konsekwencje katastrof naturalnych dla państw rozwijających się. Doświadczenia z tego wydarzenia wpłynęły na międzynarodowe standardy zarządzania ryzykiem i ochroną ludności cywilnej w obszarach zagrożonych sejsmicznie na świecie współczesnym, znacząco trwale udokumentowane. 1957 rok zapisał się w historii lotnictwa cywilnego tragicznym wypadkiem samolotu pasażerskiego typu Vickers Viscount w pobliżu lotniska Nutts Corner w Irlandii Północnej. Maszyna wykonywała lot rejsowy, jednak podczas podejścia do lądowania doszło do utraty kontroli nad samolotem i gwałtownego zderzenia z ziemią. W katastrofie zginęli wszyscy znajdujący się na pokładzie pasażerowie oraz członkowie załogi, co uczyniło to zdarzenie jedną z najpoważniejszych katastrof lotniczych w regionie w tamtym okresie. Śledztwo wykazało, że kluczową rolę odegrały czynniki techniczne oraz trudne warunki operacyjne, a analiza wraku pozwoliła na lepsze zrozumienie ograniczeń konstrukcyjnych wczesnych samolotów turbośmigłowych. Wnioski z dochodzenia wpłynęły na zmiany procedur podejścia do lądowania, szkolenia pilotów oraz rozwój standardów bezpieczeństwa w europejskim lotnictwie cywilnym. Zdarzenie to do dziś przywoływane jest w raportach badawczych jako przykład przełomowego momentu w historii analiz wypadków lotniczych i doskonalenia systemów zapobiegania katastrofom. 1995 rok przyniósł jedną z najtragiczniejszych katastrof pożarowych w historii Indii. W mieście Dub Valley w stanie Haryana doszło do pożaru podczas szkolnej uroczystości zorganizowanej w zamkniętym i prowizorycznie przygotowanym budynku. W sali znajdowały się setki dzieci, nauczycieli oraz rodziców, a wyjścia ewakuacyjne były zablokowane lub niewystarczające. Ogień rozprzestrzenił się błyskawicznie z powodu łatwo palnych dekoracji i braku jakichkolwiek zabezpieczeń przeciwpożarowych. W wyniku tragedii śmierć poniosły 446 osób, z czego zdecydowaną większość stanowiły dzieci. Śledztwo wykazało rażące zaniedbania organizatorów oraz lokalnych władz, co doprowadziło do długotrwałych procesów sądowych i zmian w indyjskich przepisach dotyczących bezpieczeństwa imprez masowych. Katastrofa ta stała się symbolem systemowych błędów i impulsem do reform w zakresie ochrony przeciwpożarowej oraz odpowiedzialności karnej za narażenie życia cywilów. Naukowe wydarzenia. 1947 rok przyniósł wydarzenie, które całkowicie zmieniło oblicze nauki i technologii. W ośrodku badawczym Bell Telephone Laboratories w miejscowości Murray Hill zespół fizyków po raz pierwszy publicznie zaprezentował działające urządzenie półprzewodnikowe zdolne do wzmacniania sygnału elektrycznego. Demonstracji dokonali John Bardeen oraz Walter Brattain, pracujący w ramach projektu kierowanego przez William Shockley. Był to moment przełomowy, ponieważ po raz pierwszy potwierdzono w praktyce możliwość sterowania przepływem elektronów w materiale stałym, bez użycia lamp próżniowych.
Wcześniejsze próby miały charakter wewnętrznych testów laboratoryjnych, natomiast ta prezentacja miała już rangę oficjalnego eksperymentu naukowego. Odkrycie to zapoczątkowało rozwój elektroniki półprzewodnikowej, umożliwiło miniaturyzację urządzeń, powstanie komputerów, telefonii cyfrowej oraz całej współczesnej infrastruktury informatycznej. W historii nauki dzień ten uznawany jest za symboliczny początek ery nowoczesnej technologii. 1954 rok przyniósł jeden z najważniejszych przełomów w historii medycyny klinicznej. W szpitalu Brigham and Women's Hospital w mieście Boston amerykański chirurg Joseph Murray przeprowadził pierwszy w pełni udany przeszczep nerki u człowieka. Zabieg wykonano pomiędzy bliźniakami jednojajowymi, co pozwoliło uniknąć odrzutu immunologicznego i potwierdzić, że narząd może funkcjonować prawidłowo w innym organizmie. Operacja była efektem wieloletnich badań nad chirurgią naczyniową, fizjologią nerek oraz reakcjami układu odpornościowego. Sukces ten zmienił postrzeganie granic medycyny i zapoczątkował rozwój nowoczesnej transplantologii, w tym późniejsze prace nad lekami immunosupresyjnymi. Wydarzenie to miało ogromne znaczenie nie tylko naukowe, lecz także etyczne i prawne, wpływając na regulacje dotyczące dawstwa narządów oraz odpowiedzialności lekarzy. Do dziś uznawany jest za punkt zwrotny w leczeniu schyłkowej niewydolności nerek i fundament współczesnej medycyny transplantacyjnej. 1986 rok zapisał się w historii inżynierii lotniczej osiągnięciem, które nie miało charakteru stricte naukowego, lecz stanowiło wyjątkowy sprawdzian możliwości technologicznych człowieka. Samolot eksperymentalny Rutan Model 76 Voyager po 9 dniach nieprzerwanego lotu zakończył podróż dookoła Ziemi, wracając bezpiecznie na pas startowy bazy lotniczej Edwards Air Force Base. Maszynę pilotowali Dick Rutan oraz Gina Yeager, którzy przez cały lot nie lądowali ani nie uzupełniali paliwa. Sukces ten był wynikiem skrajnie precyzyjnych obliczeń aerodynamicznych, ekstremalnej redukcji masy konstrukcji oraz rygorystycznej kontroli zużycia paliwa. Choć wydarzenie to nie było odkryciem naukowym ani eksperymentem badawczym, miało ogromne znaczenie dla rozwoju inżynierii lotniczej i projektowania ultralekkich konstrukcji, stając się symbolem granicznego wykorzystania wiedzy technicznej w praktyce. Jeżeli któryś z dzisiejszych tematów szczególnie Was zaciekawił i chcielibyście zobaczyć osobny, pogłębiony materiał, koniecznie dajcie znać w komentarzach. Zostawcie też kciuk w górę, jeśli po tym odcinku 23 grudnia przestanie być dla Was zwykłą datą w kalendarzu. Przypominam, że codziennie publikuję materiały o wydarzeniach związanych z konkretnym dniem w historii, więc jeśli chcecie sprawdzić, co wydarzyło się dzień wcześniej, zajrzyjcie do poprzedniego odcinka, a już jutro zapraszam na kolejny materiał, tym razem wigilijny, poświęcony wydarzeniom z tego wyjątkowego dnia. Do następnego.